Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Pertama-tama, permohonan maghfirah tanyoe dan permohonan rahmat tanyoe mohon kepada Allah Subhanahu wa Taala. Beutroh doa geutanyoe beuneupeuamphon, beuneuteurimong seluruh amal saleh, dan meuneupeuteupat abu geutanyoe, Abu Haji Muhammad Qasim TB, di dalam syurga yang paling tinggi. Kemudian, yang lôn tuan muliakan, Sahibul Bait, pimpinan dayah Babul Khairat, oh, Darul Khairat. Darul Khairat, Abi Zulfikri, yang lôn tuan hormati, gurée-gurée, abati, walidi, aba, abia, soe lom, abon, abah, abana, Doktor Teungku Nazaruddin, kamoe toe-toe doang. Sering lôn teumanyong bak gobnyan, karena beliau doktor. Seluruh gurée-gurée, para santri, ibu-ibu, hadirin kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Marilah geutanyoe senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan meningkatkan ketakwaan geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena dengan takwalah geutanyoe akan mendapat kemenangan di hari akhirat. Allah neupeugah lam ayat, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Berbekallah kamu, bekal yang paling baik adalah takwa. Jadi, mari senantiasa geutanyoe menambah, meningkat ketakwaan geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Takwa adalah melaksanakan seluruh perintah Allah, baik itu perintah wajib atau perintah sunat. Yang kedua, meninggalkan larangan Allah, baik larangan itu haram atau larangan itu makruh. Itulah yang namanya secara umum, secara garis besar, arti daripada takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan nyoe kheueh nyang geutanyoe pusakai daripada gurée-gurée, daripada para abu yang telah kembali kepada Allah. Uroe nyoe geutanyoe memperingati hari meninggal abu. Hol, thon, troh thon. Meunyoe meutuléh 20 thon. Keu-20. Sang-sang mantong teurasa seugar bak alumni, bak nyang meurumpok beuet bak Abu. Masih sangat terasa dalam hati, masih terngiang-ngiang suara di telinga, masih terbayang pada mata. Naseuhat-naseuhat, pelajaran-pelajaran, wasiat-wasiat nyang neusampaikan oleh Abu watée udeb. Seugar that. Na nyang mungkin di antara geutanyoe mantong gét ingat bagaimana perjalanan kisah Abu sehingga sampai ke Bireuen. Tapi ulôn tuan hana muphom. Hana muphom. Pakon lagée neupeugah lé pimpinan dayah tanyoe, lôn tuan di Kuta Krueng. Di Kuta Krueng, ka lheueh neusampaikan bunoe, murid tertua Abu, Abu di Kuta Krueng. Jadi, lôn tuan cucoe. Ya, jadi hana muphom pakiban nyang sesungguhnya perjalanan Abu geutanyoe, mulai daripada neujak beuet sampai neuwoe sampai u Bireuen. Nyoe hana muphom. Muphom beu-beu sapat. Muphom beu-beu sapat. Memang benar Abu Kuta Krueng murid daripada Abu sinan. Pernah satu ketika ada rapat partai di Banda Aceh. Watée nyan almarhum Abu Bireuen, P3, rapat P3, rapat rayeuk. Hadirlah ulôn tuan untuk menemani Abu di Kuta Krueng. Jadi, watée nyan acara dilaksanakan di pendopo jinoe. Watée lheueh acara, lôn kalon Abu di Kuta Krueng, begitu neukalon Abu di Bireuen, neubeudôh, dan neukalon Abu almarhum Abu Lamno neubeudôh, Abu Kuta Krueng neuplueng. Ha. Jadi lôn eu Abu plueng nyang keu malam nyan. Ha. Seulama lôn i dayah, hantom lôn kalon Abu neuplueng, tapi malam nyan lôn eu neuplueng. Neuplueng neulét Abu Bireuen dan Abu Lamno neumumat jaroe, neucom jaroe. Ya. Nyan menjadi satu perhatian bagi ulôn tuan. Watée woe keunoe bak beuet-beuet beungoh, lôn tanyong bak Abu. Abu soe awai ngon Abu Lamno, ngon Abu Bireuen. Ya. Neujaweueb lé Abu keu awai hana meutuoh kheun, sabab ureuëng nyan geupuwoe lé Abu. Ya. Cuma geukheun, ya, ilôn lôn beuet tafsir bak Abu Bireuen. Lôn beuet mantek bak Abu Lamno. Nyan. Jadi, apa yang disampaikan oleh Walid bunoe, pimpinan dayah, Abu memang benar murid daripada Abu geutanyoe Abu Bireuen. Nyang keuoh nan nyang na lôn tuan pahami tentang Abu geutanyoe di Bireuen. Jadi, mungkin murid tertua hinoe bak geutanyoe. Belum lagi murid yang tertua di watée Abu di Labuhan Haji. Ketika Abu ka keunoe, pernah lôn tuan ceuramah saboh malam. Watée sigohlom ceuramah lheueh pajoh khauri na meuceukat-ceukat. Ha, ceukat-ceukat. Kiban Abu hubungan ngon Masjid Raya Samalanga. Neupeugah lé Abu, watée neuwoe Abon, muafakat. Ha, ureuëng nyoe sideh di Labuhan Haji jak intat Abon. Keu reuncana jak beuet bah. Jak intat Abon. Jak intat Abon woe. Dan Abu Lamno juga ikot jak intat Abon. Troh keunoe neukheun lé Abon almarhum rahmatullah alaihi, Allahummaghfir lahu. Bék ilée tawoe awak gata. Nah, tapeungon lôn meulhée buleuen. Ya, rupanya Abon hana pri-pri neuseumeubeuet, hana neupeuleueh angén nyoe satanyoe. Tidak lepas angin. Jadi neukalon Abon hana pri-pri neuseumeubeuet. Ha, padahai di Labuhan Haji neupeugah lé Abu. Watée nyan bak Abu Tanoh Mirah sebagai wali kelas Abu sinoe. Tapi watée Abon hinoe ka neuseumeubeuet, hana pri-pri, akhé jih ureuëng nyoe hana balek lé u Labuhan Haji. Sang ka mangat inoe. Ya, nyan cerita daripada rahmatullah alaih, Allahummaghfir lahu, Abu geutanyoe di Bireuen. Nyang keuoh nan nyang na muphom. Yang lain daripada nyan, ha, tidak lôn tuan pahami tentang perjalanan Abu. Nyan karena geucerita keudroe lé Abu Kuta bahwa Abu neubeuet tafsir hinoe bak Abu Bireuen, ha, neubeuet mantek bak Abu Lamno, maka lôn tuan teupeu itu benar Abu Kuta Krueng adalah murid daripada almarhum gurée geutanyoe Abu Bireuen rahmatullah alaih. Nya. Jadi, uroe nyoe geutanyoe taperingati hari kepergian beliau. Masih terasa segar dalam perasaan geutanyoe apa-apa yang pernah diceritakan, apa-apa yang pernah diwasiatkan, apa-apa yang pernah diamanahkan kepada kita. Agar geutanyoe bak uroe nyoe mau melanjutkan perjuangan gurée geutanyoe nyang ka woe kepada Allah. Harapan daripada guru kita, kita ini menjadi penyambung perjuangan beliau. Ileumé nyang ka neupeutreun bak gurée-gurée tanyoe, dan gurée geutanyoe treuk akan neupeutreun lom keu geutanyoe. Ileumé nyang ka neupeubeuet gurée-gurée geutanyoe, di antaranya adalah akidah yang benar, akidah Ahlussunnah wal Jamaah, yang diimami, yang dipelopori oleh Abu Mansur Al-Maturidi, yang nama beliau Muhammad bin Muhammad bin Mahmud Al-Maturidi, yang lahir abad ketiga. Satu lagi imam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, juga lahir pada abad ketiga. Di atas akidah yang seperti ini yang sudah ditanam oleh guru kita, oleh Abu geutanyoe, nyan hinan bék lé meugeusé, bék lé meuiseuk, bék lé meutuka. Karena Nabi geupeugah, "Akan bercerai-berai 73 firqah umatku. Kulluhum finnar." Bandum tamong nuraka, illal wahidah, kecuali saboh. Toh wahidah nyan? Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah Rasulullah, akidah sahabat Rasulullah, di atas jalan Rasulullah dan sahabat, di atas itulah yang dirumus oleh Abu Hasan Asy'ari. Di atas akidah itulah yang dirumus oleh Maturidi. Dan geupeutamonglah dalam sifeut 20, geupeutamonglah dalam etikeuet 50. Nyoe di ateueh nyoe geutanyoe bék lé meugeusé. Ya, bék lé meugeusé. Leubeh-leubeh zameun nyoe zameun pancaroba. Berbagai macam tantangan yang tahadapi lé geutanyoe nyang muda-muda. Na usaha orang di luar Islam untuk pemurtadan dengan berbagai macam cara. Mereka mengeluarkan brosur, mereka membagi-bagikan buku. Mungkin bak geutanyoe hana terlalu viral. Tapi di perbatasan, perbatasan Aceh dengan Medan, itu bacut mantong lalai masuk buku mereka ke rumah orang Islam. Usaha pemurtadan. Ada juga orang yang sudah belajar terlalu tinggi, masuk melalui aliran liberal, masuk melalui pornografi, HP, masuk melalui judi, pendangkalan akidah, aliran sesat. Uroe nyoe di Aceh, puluhan aliran sesat yang ada di Aceh, bukan di Indonesia. Di Indonesia, han ék wiet aneuk jaroe, nyan ban le. Ada di sana ingkar sunnah, ada di sana, apa, Ahmadiyah Qadian, ada di sana aliran Islam anak-anak Tuhan, ada di sana Jamaah Islamiyah, ada Syiah, nyang Syiah nyan pih cukup ramé jih, firqah jih, ada Wahabi Salafi, ada, peue, Ahmadiyah Qadian, cukup banyak. Ada LDII, cukup le. Di Aceh juga ada. Na cit di Aceh. Walaupun uroe nyoe sang ka seungab, tapi apakah mereka sudah habis bibit-bibitnya? Tidak. Laten. Imusom yue gohlom jeuet icunggok. Musom. Millata Abraham uroe jih berkembang daerah geutanyoe. Tapi keu uroe nyoe ka selesai, Millata Abraham hana lé nyan. Masih. Na Millata Abraham, na Islam Laduni, inoe di Aceh. Ha, bagian poh 2 malam, ék u glé jak preh Ilham. Ya, óh woe singoh peusapat jamaah peugah, beuklam na leumah bak mata lôn. Ya, pulan, pulan, pulan. Ha, Islam Laduni. Ha, pulo di Aceh. Nyan di Aceh, di Aceh mantong. Na lom laén-laén. Sampai troh bak Salek Buta. Na daerah geutanyoe. Ha, lôn kheun daerah geutanyoe, bék mubayang hinoe Kota Bireuen. Ha, daerah geutanyoe toe-toe sinoe. Hai toe sinoe keu di Aceh. Ha. Info nyoe nyang lôn teumeung bak mantan Kanwil Kemenag nyang ka pensiun. Beliau menyatakan ada di daerah droeneuh hai Teungku Jol, hai ka ilôn ilok teumawé. Na toe ngon droeneuh geupeugah. Nyan na saboh aliran nyang gohlom tateupeue nan. Ha, gohlom tateupeue nan. Di awaknyan, peue nyang geupeugah lé gurée nyan hanjeuet miseue. Hanjeuet miseue. Hanjeuet miseue. Peue nyang geulakée lé gurée, wajéb jok. Hanjeuet theun. Sampai troh bak tingkat meunyoe geuyue éh ngon peurumoh dikeue gurée, payah éh. Ya. Meuhan aneuëk nyang kon geuéh ikeue gurée hana jeulaih. Barô jeulaih beu ikeue gurée geuéh. Ya. Murit patéh mé peurumoh éh ikeue gurée. Gurée nonton. Ya. Boh ka pungo gurée, éh pungo awaknyan wajéb. Ya, éh. Ya. Itu ada di daerah kita, tapi yang namanya belum tercetus apa nama. Semua itu adalah untuk mendangkalkan akidah geutanyoe. Semua itu adalah untuk merusak aneuk-aneuk geutanyoe masa nyang akan datang. Oleh karena nyan, droe-droeneuh para santri nyang mantong ubit-ubit, nyang mantong umur seusia SMP, SMA, nyoe beuhati-hati. Beuhati-hati. Tamat SMA beuhati-hati, neudeungoe na informasi, iteurimong keurija i luwa nanggroe, lhèe that gaji, nyan beuhati-hati. Ban-bandum nyan adalah untuk merusak akhlak dan merusak iktikeuet tanyoe. Jadi, gurée-gurée sekalian, marilah geutanyoe teutap bék meugeusé, bék meulenceng daripada ilmu dan wasiat yang telah kita terima dari abu kita, rahmatullah alaih. Allahummaghfir lahu. Teutap istiqamah. Ha, pulom tanyoe alumni Darul Istiqamah. Ha, cit hanjeuet hana cerita hana istiqamah. Hinan tabeuet. Teutroh u luwa ka hana istiqamah, berarti barokon peue cit takeumiet inan. Istiqamah. Istiqamah itu apa? Teutap. Hana plin-plan, konsisten kheun awak nyoe. Hana plin-plan, hana sigoe siuroe tujoh goe leuho. Tapi teutap di atas prinsip. Istiqamah saboh makam nyang paleng mulia, melebihi daripada makam-makam nyang laén. Para ulama, para orang arif, para aulia Allah, orang-orang yang dekat hubungan dengan Allah, mereka itu meminta sama Allah agar diberi istiqamah. Ya, ulama-ulama, aulia-aulia Allah nyang geulakée bak Tuhan peue atra, beuistiqamah geuh dalam taat. Nyan keuh nyan hakikat keuramat. Meunyoe tanyoe kon, itanyoe tateurimong ijazah ayat 7, ayat 5, ayat 15. Tateurimong ijazah surat Yasin ulom. Tajak cok ijazah meuratéb, tajak cok ijazah meuzikir laén. Keupeue? Mangat jeuet tajak ateueh ié, nyan reuncana. Tanyong bak gurée nyoe, padum goe takheun Abu mangat jeuet tatunyok boh u rhot u yup. Ha, geupeugah lé Abu, "Oh, neubaca aju lam simalam 45.000 goe." Pane ék tabaca 45.000 goe. Geulantoe geukheun, "Alah, hai apa." Meugeupeugah teuh meunan, ka hai tabaca, hana idong-dong, hana idong-dong, pane idong ma 45.000 goe, pat ék tabaca. Ha. Jadi nyoe gurée-gurée meunyoe na ureuëng lakée ijazah lagée nyan, nyang keu lagée nyan jeuet neujok. Nyan, lôn cok ijazah Yasin bak droeneuh, watée lôn amal beu lôn tuho ulée éh gob watée éh rumoh. Kiban cara padum goe kheun. Nyan yue apai ju 70.000 goe lam simalam. Ha. Nah, itu biet kiri ni. Itanyoe nyang peureulée kan keuramat kan? Keuramat. Sehingga itanyoe na nyang hana teungeut malam. Reuncana jak meurumpok ngon ureuëng keuramat. Nyan peugah bak peurumoh nyoe, "Ilôn singoh na ho keuneuk jak. 3 minggu hana kuwoe." "Hon jak?" "Na waliullah, hanjeuet ka deungoe kah." Keubah peurumoh 3 minggu, jak mita Teungku Wali. Ureuëng keuramat, peureulée keuramat. Tapi para ulama, para orang yang dekat dengan Allah, hana nyan, kon nyan peureulée. Nyan boh grek-grek nyan. Ha, boh grik-grik, aneuk miet watée iklik, tiek mainan biôh. Nyak seungab. Nyan, tuwoe keu geutanyoe. Tapi di ulama, orang-orang saleh, itu tidak mau dia. Takut hilang Allah, takut lupa Allah. Maka dia yang perlu adalah istiqamah. dalam taat, istiqamah dalam iman, istiqamah dalam menjalankan cabang-cabang iman. Padum boh cabang iman? 73 boh cabang iman. Lôn baca lam kitab Futuhatul Madaniyah nyang neutuléh lé Syekh Nawawi Al-Bantani, hinan 73 boh cabang iman. Nyang paleng tinggi, la ilaha illallah, cabang iman. Nyang paleng reundah, pinah, peue takheun, sesuatu nyang mengganggu bak jalan, peue broh, peue duroe, secara zahir. Tajak bak jalan, meukaleueng kayée nyang ngon kayée nyan bisa bahaya, tadong, tacok kayée nyan, tapinah. Nyan paleng ubeuet cabang iman. Meurumpok broh ka teutiek bak jalan, tacok, tapinah. Nyan paleng ubeuet. Ha, meunyoe tanyoe lawét nyoe, dari rumoh tateupeuteubiet tajak beuh bak jalan. Kon dari jalan tapinah. Nyan. Nyoe gata-gata, santri-santri nyang mantong ubeuet. Watée tawét-wét lam lampôh dayah nyoe kon meurumpok ngon broh. Meurumpok. Meurumpok ngon plastik, meurumpok ngon ôn, meurumpok ngon kayée, meurumpok ngon putéh rukok. Ha, nyan muphom bahasa broh. Ha, bahasa broh tanyoe beujeuet teuk. Ha, ikheun lé broh, "Teungku neucok lôn." Ha, "Teungku neucok lôn," hana tapeureumeun, bahkan tanyoe teungoh tajieb peue, somai, tatiek lé sampoe jih, "Nyoe pat ngon-ngon keu lôn." Hana meunan tanyoe. Ambil dia, ambil. "Nyoe pat lôn," ikheun lé broh. "Oh ya, tuwoe ku." Cok, peuduek lam tong. Itu paling kurang. Paling kurang, cabang iman yang paling rendah pada zahir. Cabang iman dalam até, na broh cit lam até. Lam até geutanyoe nyoe macam na. Na aneuk musang, na aneuk ceurapée, na aneuk meuruwa, na uleue lhang. Ha. Jadi, gurée tanyoe watée geuseumeubeuet geutanyoe, watée geuseumeubeuet nyan, watée geubaca kitab Al-Awamilu, watée geubaca Al-Miyahul Lati, nyan watée geubaca kitab, nyan persis lagée aneuk manok jiteubiet diyueb sayeuep mak jih, induknya. Ha, neukalon aneuk manok watée jipeukleung, nyan ilôb u yueb sayeuep ma jih, irugum lé ma jih. Watée ka hana lé, ka aman, ibuka sayeuep ma jih, brah iteubiet. Iteubiet aneuk manok diyueb sayeuep ma jih. Meunyoe ka seupôt, ijak mita pintoe geurupoh. Itamong lam geurupoh. Tamong lam geurupoh. Nyan keuh lagée nyan gurée geutanyoe watée geuseumeubeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilma. Meugeubaca ateueh kitab. Nyan teungoh iteubiet aneuk manok lam babah ilmu, bram, bram, bram iteubiet. Aneuk manok bunoe jak seutôt pintoe geurupoh. Ineuk lôb lam geurupoh. Toh pintoe geurupoh, nyoe keuh pintoe até tanyoe. Ijak bak pintoe até, plup, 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 idong. Rupanya watée ijeungeuk u dalam jak puôb cok musang lagoe. Ceurapée lagoe. Uleue lhan lagoe. Jigisa balek, ilôb lom lam sayeuep mak jih, hana jadeh itamong dalam geurupoh. Nyan keuh lagée nyan gurée watée neuseumeubeuet geutanyoe. Watée neubuka kitab, watée neubaca kitab, nyan teungoh iteubiet lam babah gurée. Ijak bak pintoe até tanyoe. Tapi lam até geutanyoe na teukabu. Lam até tanyoe peue geuab nyai teungku ka geupeungeut teuh. Ya. Lam até geutanyoe na ujub. Ya, nyang broh nyan. Sampah. Nyang perlu disingkir, ujub putra. Ujub, soe tanyong han, soe sudi tan, tapi hireuen keudroe teuh. Keudroe teuh sidroe di rumoh. Na rumoh tanyoe jiôh ngon meuseujid, ya, na lah meusireutôh mètè, meulhèe reutôh mètè, bahkan na nyang sikilo. Tiep watèe jamaah troh tajak. Na ureueng nyang toe ngon meuseujid, 30 mètè, 50 mètè, meujan-jan deuh i meuseujid. Tinggai lam até teuh, alah, hai apa nyang pat rumoh hai jak. Idroe kui pat ya, sibatèe ngon meuseujid, hana pre jamaah limong boh watèe. Ka hai tapike ureueng nyang pat rumoh hai jak. Nyan meuruwa nyan. Aneuk ceurapée nyan. Lheueh taseumayang suboh, tameuratéb, "La ilaha illallah," teureutôh geuh. Oh, ban troh bak inyan takheun, "Nyang pat rumoh nyoe, na deuh." Itengok pat rumoh teuh, nyoe ho tajak. Nyan teureutôh geuh ratéb bunoe hangus. 0%. Tidak ada lagi. Meunan kheueh watèe tabeuet. Nya, watèe tabeuet sidroe teuh lam até teuh. Hana soe tanyong. Tapi teuingat keudroe teuh nyang na rajin beuet di dayah nyoe cit droe ku. Nyang hantom woe-woe gampông cit droe ku. Nyang na bi-bi saleuem keu teungku nyoe keu lôn. Nyang na peuék-peuék rukok keu teungku nyoe keu lôn. Awak nyoe peureunah na keu geunab ngon mantong. Jiwoe jak nyang galak. Nyan broh nyang na lam até tanyoe, nyang lagèe-lagèe nyan perlu disingkir. Broh baten. Pinah atra nyan. Pinah. Supaya geutanyoe na cabeueng iman paleng reundah. 73 boh cabeueng iman. Di antara lumbôi sa ngon lumbôi terakhir, ngon lumbôi 73, na cabeueng-cabeueng, cabeueng-cabeueng macam inan. Neupeugah lé Syekh Nawawi, barang siapa yang sempurna 73, maka sempurnalah dia iman. Satu kurang, imannya satu cabang tidak ada. Sampai troh bak tingkat, bak hanjeuet taasah sikin dikeue binatang nyang taseumbelih. Peugah. Geupeugah lé Nabi, "Innallaha katabal ihsana ala kulli syai'in, fa iza qataltum fa ahsinul qitlata, wa iza dzabahtum fa ahsinuz zibhata, wal yuhid syafratah, wal yurih zabihatah." Allah Ta'ala geupeuwajéb peubuet ihsan bak bandum masalah. Peubuet ihsan. Kon hanya ngon ureuëng, kon hanya ngon syedara teuh, kon hanya sesama manusia, sampai ngon binatang payah peubuet ihsan. Peugah lé Rasulullah, "Fa iza qataltum fa ahsinul qitlata." Apabila kamu membunuh, perbaguskan pembunuhanmu. Tapeubuet ihsan. Kiban cara tapoh tikoh, bék irasa sakét beumaté bak binatang nyang geuidhin poh. Nyan cabeueng iman. Drob tikoh geutanyoe. Lheueh tadrob tikoh, cok meunyeue u, plè u ateueh. Meunyeue u. Óh lheueh nyan teut teuk. Nyan iplueng. Meunyeue u boh mangat treb tutong. Nah, mangat treb peuleueng apui. Nyan tanyoe ka tapeubuet saboh keuzaliman terhadap binatang nyang kita bunuh. Ha, na nyang saboh macam teuk, geudrob nyamok, geulheueb sayeuep siblah. Ha, nyang peulheueh teuk, peugöt teuk khém raya-raya inan balée. Ha, ié nyamok. Ha, na nyang ladôm, drob mie, cok karét, ikat bak aki. Óh lheueh nyan ikat plastik, meuiplueng-plueng teuk mie nyan, nonton ramé-ramé. Nyan sesuatu yang zalim. Telah rusak satu cabang iman. Apabila kamu sembelih, maka perbaguskan sembelihanmu. Beugét tasie beurijang putôh. Ha, maka geupeugah lé Nabi, "Hendaklah kamu mempertajam mata pisau." Beutajam sikin, mangat cepat putôh. Bék tarok-rok, hana putôh-putôh. Ulôn, "Wal yurih zabihatah." Tapeuseunang até binatang nyang akan taseumbelih. Kiban cara tapeuseunang? Bék tapeudeuk ié. Alah, hamba taneuk sie bah meunai keudeh, meusa treuk nyang bah deuk hana peue keudeh. Ha, bék tabi ié ju lé. Kiban, keu hanjeuet meunan. Bék stres binatang. Maka Nabi geupeugah, "Jangan engkau asah pisau di depan binatang yang akan engkau sembelih." Bak saboh uroe, Nabi teungoh neulewat, na badui teungoh jigilho aki kaméng, jaroe jih bak takue kaméng siblah, jaroe teuk jiasah sikin siblah teuk ikeue kaméng. Geukheun lé Nabi, "Hai, peue kah ka inginkan kaméng maté yoh gohlom troh watée maté?" Gohlom troh watée maté ka maté. Kok lagée nyan, ya Rasulullah? Hai ka asah sikin ikeue, ka bunoe ka maté nyan. Kiban nyan, ulée ho ka pikeran. Jangan engkau asah pisau di depan binatang yang akan kau sembelih. Pakon stres jih. Bék ka peustres kaméng. Kaméng han geubi peustres. Pulo ureuëng. Hanjeuet peustres. Nyan cabeueng iman. Maka kadang-kadang geutanyoe na sie kaméng watée tapajoh meurha keudeh, mangat keudeh watée takab. Na bak saboh teumpat laén watée takab-kab han item putôh, nyan teujalok ku kaméng stres. Jiasah sikin ikeue. Teujalok. Hana item maméh asoe. Padahai kaméng rayeuk. Tapi watée tapajoh hana mangat, pakon? Curiga teuh. Nyoe sang teujalok. Dikeue jih bunoe isi, iasah sikin. Maté gohlom maté. Wal yurih zabihatah. Tabi keuteunangan, keuseunangan, keugeumbiraan binatang nyang akan taseumbelih. Bék sie dikeue ngon nyan. Ha, dikeue ngon jih, nyan bék tasie. Pakon, stres ngon nyan. Ha, kiban cit tasom bak ngon nyan. Ngon nyang akan taneuk sie tapinah beujiôh, barô tapeureubah jih. Ya. Mai tanyoe uroe raya keureubeuen keu meunan dikeue tatampo yôh. Bah lheueh reubah saboh tatampo di sampéng nyan, bah lheueh reubah tatampo keudeh lom. Tareupah ramé-ramé. Nyan ban bandum nyan haleue pajoh leumo nyan. Tapi itu salah satu tanda-tanda orang tidak punya tanda cabang iman dalam hatinya. Di depan binatang yang dilarang oleh Rasulullah, jangan kau sembelih di depan temannya, tapi di sana dia sembelih. Jangan kau asah pisau di depan binatang yang akan kau sembelih, tapi di depan binatang dia mengasah pisau. Nyoe itamong di dalam bahagian hana takzim Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan. Nyan cabeueng iman. Le lom laén-laén cabeueng iman sampai 73. Jadi nyan lagée-lagée nyan hal-hal yang peureulée geutanyoe istiqamah. Ha, istiqamah, konsisten. Bék plin-plan. Bék watée i dayah, ha? Bék watée i dayah na seumayang, watée trok gampông ka hana seumayang. Watée i dayah na beuet Quran, watée ka na peurumoh ka hana lé beuet Quran. Kan biasa, ya. Ha, biasa, hantom tamat lé Quran watée trok u gampông. Watée i dayah ratéb-ratéb teuga lam kaleuet. Meutrok gampông hana kaleuet lé, hana meuratéb. Padahai atra nyan mandum bagian daripada hadiah geutanyoe keu gurée teuh. Gurée teuh. Peue nyang tameurunoe bak gurée, keutika geutanyoe taulang, keutika tanyoe tabaca, nyan troh keu gurée pahala. Meunyoe jinoe ikheun troh fi, maka hana sagai bahasa fi. Troh fi biôh. Ha, jinoe cit ka mazhab-mazhab Nafi mandum. Hana lé mazhab Hanafi. Nyang mita sumbangan keu dayah, keu meuseujid, Nafi. Dan nyang peue mazhab droeneuh. Ha, ban tapeugah Syafi'i, oh lakée meu'ah hana. Ha. Peue mazhab Cina inong droeneuh di kantô nyoe, kamoe mazhab Nafi. Oh, peue ka beres nyan. Ha, nyan ipeugah nyan hana payah neujak singoh lôn intat ikheun. Nyang keuban akai. Nyan. Putra neupeugah tanyoe, semua yang kita baca, semua yang kita ulang, apa yang kita ambil dari guru kita, itu pahala kembali kepada guru kita. Maka Nabi geupeugah, "Idza matal insanu inqata'a anhu amaluhu." Bila manusia ka maté, putôh amai. Lam hadis nyoe Nabi geuneuk peuingat bak geutanyoe. Peue geupeuingat? Bahwa amalan geutanyoe manusia seulama mata udeb berlaku. Meunyoe ka maté, tutôp buku. Hana lé, tidak ada lagi. Lagée geutanyoe keureuja bak perusahaan, ipeupansiun, ka ipeupansiun, ipeuhabéh kontrak. Nyan meulimong hana lé meurumpok. Sapeue pih. Lagée nyoe kheueh ureuëng geutanyoe apabila ka maté. Udeb teuh 60 thon, na taseumayang 60 thon, udeb 60 thon, na taboh jakeuet, udeb 60 thon, na tapuasa, udeb 60 thon, na berbakti kepada kedua ibu bapa dan sebagainya. Begitu meuninggai, lam jeuem nyoe meuninggai, hana lé hasanat kebaikan. Seumayang tahajud eunteuk malam hana lé, seumayang suboh hana lé, seumayang mugreb eunteuk mugreb hana lé, asa hana lé, semua putus. Tidak ada lagi. Illa min salasatin. Kecuali lhée macam sagai. Lhée macam. Illa sadaqatin jariyah. Sadakah nyang kekal. Nyang hana gadôh-gadôh. Cok tanoh bloe seuranté wakaf. Teungku, na tanoh ilôn 2 hektar. Nyoe neupeugét dayah sinoe. Lôn wakaf tanoh nyoe keu dayah. Seulama udeb dayah nyan, jimeuapai aneuk miet sinan, jibeuet aneuk miet sinan, nyan broh, broh, broh itamong fi keu geutanyoe lam jrat. Hana pri-pri itamong lam rekening teuh. Meunyoe hana atra nyan, maté rekening, itôb. Tapi meunyoe na atra nyan, mengalir. Uma ilôn teungku han ék kareuna hana tanoh. Nyang ék, putra nyang ék, lôn kueh mon bo ék, peutamong mon bo. Nyan, hôi awak mon bo ka kueh mon siat lam dayah. Supaya mangat jih manoe santri, mangat jih itu seumayang santri. Nyan seulama ié nyan mengalir, masya Allah, pahala hana pri-pri. Tanyoe pernah tabaca lam media, Saidina Utsman bin Affan geubebaskan saboh mon di Madinah, sampai uroe nyoe masih masôk wang. Ya, kon pahala, nyan pahala hana cerita lé. Yang dilola oleh pemerintah, yang dibayar untuk wakaf Saidina Utsman. Lahé bak mon nyan nyoe. Lahé bak mon nyang geubloe lé Saidina Utsman, lahé bak mon nyan, madrasah ipeudong ateueh nama Madrasah Utsman bin Affan. Pane? Dari air yang dijual kepada masyarakat. Nyan manfaat daripada wakaf. Peugét masjid, Peugét dayah. Nyang balée ka brok nyan Walid. Ya, bék lé meunan nyan, meunyoe lagée nyan, nyan 3 buleuen teuk ka rhot, bah lôn peugét saboh. Lôn wakaf. Nyan sadaqatin jariyatin. Bloe kitab jok keu aneuk miet. Ha. Bloe kitab jok keu gurée. Au ilmin yuntafa'u bih, atau yang kedua, na ilmé yang dapat dimanfaatkan lé ureuëng laén. Ilmé yang dapat dimanfaatkan, ilmé yang geuteurimong lé Rasulullah bak Allah Taala. Ilmé yang geupeutreun lé Nabi untuk berubudiyah keu Allah. Jeuet tameusuci, tatuoh rukon seumayang, taturi bateue seumayang, pat tameurunoe? Bak Walid sinoe. Nyan, itanyoe watée ka jeuet teuh tapeurunoe ureuëng laén. Lagée uroe nyoe tanyoe, uroe jih mantong almarhum Abu tabeuet matan Takrib. Watée almarhum Abu tabeuet Bajuri. Uroe nyoe Abu hana lé. Tapeubeuet matan Takrib nyan keu ureuëng laén. Itanyoe phala seumeubeuet keu ureuëng laén, di awak laén ibeuet phala cit. Nyan phala ureuëng beuet dan phala tanyoe seumeubeuet mengalir keu Abu nyang ka keumbali keupada Allah. Tidak putus-putus. Dia ureuëng nyang dilikot geutanyoe seumeubeuet lam ureuëng laén, seumeubeuet lam ureuëng laén sampai hari kiamat. Tidak pernah putus pahala mengalir daripada ilmin yuntafa'u bih. Nyan yang kedua. Nyan apa putus? Nyan sama lagée mata udeb teuh. Tiep uroe. Mam nyang sidroe man dan tateumé peubeuet. Putra tapeubeuet surat Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin waladdallin. Nyang keu 'oh nan jeuet teuh. Tapeubeuet. Tapeubeuet. Waladdallin. Tapeubeuet. Lheueh tapeubeuet, roh ibaca. Paséh. 'Oh seumayang sah. Fatihah nyang geutanyoe peurunoe, watée seumayang ibaca Fatihah nyan sah seumayang jih. Hai teungku-teungku, santri sekalian, neupeugah huruf Fatihah 156 boh haraf. Nyan ka roh aleh bak Maliki. 156 boh haraf. Rasulullah geupeugah, soe nyang baca Quran keu ureuëng nyang baca nyan, keu ureuëng baca, saboh huruf 10 keubaikan. Neupeugah Nabi, "Ilôn hana kupeugah alif lam mim nyan saboh huruf, tapi alif saboh huruf, lam saboh huruf, mim saboh huruf. Alif lam mim lhée boh huruf." Keutika dibaca, lahé 9 boh huruf. Alif, hinan lhée boh iteubiet huruf. Alif, jadi na a, na lam, na fa. Lam, na lam, na alif, na mim. Mim, na mim, na ya, na mim. Alif, lam, mim. Sama dengan jibaca 9 boh haraf. Alif lam mim dibaca sama dengan dapat pahala 90 kebaikan. Meunyoe Fatihah 156 boh huruf, berarti sigoe baca Fatihah meurumpok kebaikan 1560 kebaikan. 1 banding 10 kali 156. Sigoe baca Fatihah. 1560 hasanah. 1560. Siuroe simalam taseumayang limong boh watée, 17 rakaat, nyan hana harôh seumayang sunat. Seumayang duha hana, seumayang tahajud hana, seumayang witir hana, nyang na tanyoe tok peureulée. Lheueh mugreb, astaghfirullah, ka trok bak silop keudeh. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum, astaghfirullah, astaghfirullah. Ka lheueh tatok silop ban 12, ka lheueh. Tajak ho laén. Isya pih lagée nyan, suboh pih lagée nyan, mugreb lagée nyan, luho lagée nyan. Nyan siuroe 17 rakaat. 17 rakaat. sama deungon 17 goe baca Fatihah siuroe. Meunyoe sigoe baca 1560 kali 17 goe, padum reutôh ribèe? Nah, leubeh 600.000 keubaikan meurumpok. Ureuëng nyang baca, ureuëng peurunoe, itamong lam rekening gobnyan 600.000 leubeh. Ma meunyoe na murit teumeulhèe, Fatihah tok tabaca. Siuroe padum reutôh ribèe itamong keubaikan. Meunyoe na murit tujoh, tok Fatihah tapeurunoe. Meunyoe geutanyoe yah, aneuk teuh tapeurunoe Fatihah, padum reutôh ribèe itamong keubaikan lam rekening geutanyoe. Nyan maka jih bèk beu-beu. Peurunoe ngon, peubeuet ngon, peubeuet rakan, agar mendapat ilmu yuntafa'u bih. Nyang keulhèe geupeugah lé Rasulullah, "Waladin shalihin yad'u lah." Beuna aneuk nyang saleh, aneuk nyang taat, aneuk nyang ada ibadah, ada iman. Nyoe ureuëng nyang na iman, aneuk nyang na iman, aneuk nyang na agama, aneuk nyang na taat, nyan óh lheueh seumayang hana tuwoe jih. Allahummaghfir li dzunubi. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya. Brum, lé troh keudéh bak ureuëng syiek. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya. Bam lé. Watèe udép uroe jéh peureunah tabloe bakso keu mak teuh. Watèe udép uroe jéh peureunah tabloe mi guréng. Uroe nyoe gobnyan ka meulinggai. Mi guréng ho tajok lom, bakso ho tajok lom, toh bakso nyang takirém. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya. Nyan sama deungon ka tajak jok mi udeueng geuh nyan. Ya, nyan peureulèe aneuk saleh. Ha? Ci neukalon lam kitab peue, I'anatut Talibin. Ka na geupeugah inan. Sidroe ureuëng geumeulumpoe sang-sang ka geutamong lam lampôh jrat. Ha, tiba-tiba geukalon tu ureuëng lam jrat nyan teubiet ramé-ramé. Meuteugom-teugom, meureupah-reupah barang. Lagèe geutanyoe, reupah péng BLT, péng mak meugang watèe bagi uroe meugang lé gubernur keunan. Reupah-reupah inan, keureupah-keureupeuh meureupah-reupah. Geukalon lé ureuëng nyang lumpoe nyoe, oh ma, gawat that lagoe ureuëng ka lheueh maté mantong geumeureupah. Reupah-reupah. Na sidroe ureuëng geuduek hai gobnyan, seulô keudroe geuh, hana sapeue pih meugeupeurumun tan, awak jih meureupah. Jadi geujak teuk bak nyang teuduek nyan hana meureupah, geutanyong lé ureuëng lumpoe, "Hai, ye putra awak nyoe gata meuteugom-teugom?" Geujaweueb lé ureuëng duek nyoe, "Hana, na nyan hadiah ata jihambo lé awak nyoe mantong udeb." Lheueh seumayang Maghrib tanyoe ikheun, "Allahummaghfir lil mu'minin wal mu'minat, ila hadrati amwatil muslimin, Al-Fatihah." Nyang keu nyan teungoh geuhambo, nyang keu nyan ireupah tu. Teugom macam-macam teupô keurupak-keurupuk. Oh, meunan. Rupanya doa-doa, doa-doa ureuëng udeb nyan, nyan, nyan. Ka, teuma droeneuh peue neuduek teuma? Droe ku seb ata droe ku. Jeuet keu seb ata droe ku, na si agam saboh, imeukab martabak idéh keudè. Nah, meunyoe singoh neujak u keudè, keudè pulan na awak péh martabak mantong muda, nyang keu jih aneuk lôn. Nyang keu jih, sira ipéh martabak ibaca Qul huwallahu ahad, tapi bak abah, ikirém lé keu lôn. Maka jih hana payah beudôh droe ku, hana payah reupah, na si agam. Teukeujot lam seuneungon, geubeudôh geujak u keudè. Gak seutôt, patéh awak meukab martabak. Tiba-tiba geukalon sidroe aneuk muda teungoh ipéh-péh teupông, isipot-sipot ruti martabak nyan. Abah jih meumet-met, met-met geudong ikeue. Itanyong lé aneuk nyoe, "Peue na, Bak, meukab neupeusan martabak nyan?" "Kon, ku eu babah ka meumet-met." Peue atra nyan? Peue doa peungaséh nyan peue? Jaweueb lé aneuk nyoe, "Kon, Bapak. Lôn ureuëng syiek ka meulinggai. Laén jih hai lôn kirém nyoe keu sira lôn Seupôt-seupôt teupông nyoe lôn baca Suratul Ikhlas. Lôn meudoa, "Ya Allah, neupeutroh hala Suratul Ikhlas nyoe keu ureuëng syiek lôn." Oh, nyoe pa rupanya beuklam lé keulumpoe. Jadi kah pulan na nyoe? Nyoe. Nyan. Nyan, nyoe aneuëk saleh. Itanyoe ka ramé that-that tateumé aneuëk muda meukat dum. Tapi, lagu beureuguek bak ulée, bak babah. Ulôn, macam lagu nyang seurai meukat. Jareueng tadeungoe aneuëk muda geutanyoe nyang teungoh meukat, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam," hampir tidak ada. Bahkan ijak bak kubu, ha, nyoe ban nyoe na cerita, aneuëk geutanyoe, ha, di luwa barokon tinggai. Meulinggai ureuëng syiek, baroesa iwoe keunoe. Troh keunoe, nyan jak troh bak jrat. Pike lé ureuëng gampông, ayo, yo, nyang meudoa. Rupanya troh keunan jisuet keureutah lam kantong, ibaca puisi bak yah, di kubu yah. "Ayahku, engkaulah yang telah menyekolahkan aku. Ya. Aku tidak bisa melihat engkau pergi. Hari ini, lihatlah aku." Nyan, bak kubu yah. Geuteumeunang ku imum keupôi, pap ku keke kuat peungon. Oke, ya baca kulhu, ya Yasin kupike. Banyak puisi ya baca. Nah, ini kenapa? Karena mereka tidak belajar. Sehingga dia tidak tahu apa yang dibutuhkan oleh orang mati. Padahai geupeugah Nabi, "Mal maitu fil qabri illa kal ghariqil mughawwis." Manyét lam uruek lagée ureuëng buhuek lam ié raya. "Yantadiruna da'wata min aqaribihi wa ahlihi wa sadiqihi." Tieb saat geupreh doa keuluwarga, doa karabat, doa aneuëk, doa ngon, tieb saat. Karena mereka dalam karam, buhuek. Ureuëng buhuek pane na that peureulée keumpang péng, peureulée kon ban, peue keuh nyang ban maté, ban hana pakék lé, ban doa. Tajak tiek meuh keu ureuëng buhuek, ha? Takheun bak ureuëng buhuek, hana teunang mantong, hana peue-peue. Nyoe pat na meuh tamumpang cok droeneuh. Geukheun lé ureuëng buhuek, "Ikée kon nyan peureulée, nyang peureulée lôn ban beukas katiek keunoe, nyang hana yum, sang-sang." Tapi itulah yang berharga. Bukan kehebatan kita yang ditunggu oleh orang tua kita, tapi yang ditunggu adalah doa. Nyoe keuh nyoe, waladin salihin yad'u lah. Jadi, lhée macam atra nyoe yang tidak pernah putus terhadap orang yang kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Teungku-teungku, gurée-gurée sekalian, kembali lom kepada pokok, marilah geutanyoe menetap istiqamah, konsisten di ateueh peue nyang geutanyoe meurunoe, peue nyang geutanyoe deungoe, peue nyang geutanyoe baca nyang geukeubah oleh almarhum Abu di Bireuen geutanyoe nyoe. Bék sagai-sagai menyeleweng, bék sagai-sagai geutanyoe menyalahi, sehingga singoh di uroe akhirat geutanyoe tameudoa beumeurumpok beusapat ngon Abu. Nyang keunyan nyang tameudoa sabe, "Allahumma ahyina bihayatil ulama, wa amitna bimautis syuhada, wahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil auliya." Ya Allah, neupeuudeb kamoe di donya nyoe bersama ulama. Nyan doa. Ha. Udeb beulagée udeb ulama. Beuék taibadat lagée ulama ibadat. Beuék tajaga larangan lagée ulama jaga. Nyan doa. Na tông tanyoe deungoe meudoa, "Ya Allah, neubri udeb kamoe beulagée udeb Prabowo, lagée udeb raja." Na, hana. Bihayatil ulama. "Wa amitna bimauti syuhada," ya Allah, maté kamoe beusyahid bak jalan Droeneuh. Cara geupeusyahid lé Allah teuseurah, peu kheueh geupeusyahid ngon prang atawa ngon laén, teuseurah Allah, nyang peunteng nyang beumeurumpok syahid. Wahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil auliya. Neubangkét kamoe uroe kiamat, ya Allah, beusapat ngon jamaah, ngon keulompok aulia. Siapa aulia Allah? Itulah para ulama-ulamaul amilin, abu-abu, gurée-gurée yang mereka telah menyimpan berbagai macam ilmu dan mereka telah mempusakai berbagai macam jalan yang benar kepada kita. Nya, nyoe kan idang pun, neututôp, ah. Ya, ya, kan dupu cit. Nyang duek-duek pulang nyang seumeugah. Ha? Jadi, kesimpulan jih, putra, bahwa apa yang sudah kita terima, apa yang sudah kita belajar dari Abu, kita tetap istiqamah. Istiqamah itu adalah makam yang tinggi yang dirindukan oleh para aulia Allah. Allah neupeugah lam ayat, "Innal ladzina qalu rabbunallahu tsummastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Bahwa mereka-mereka yang istiqamah, yang mengucapkan, "Tuhan saya, Tuhan kami Allah," kemudian mereka tidak plin-plan, watée maté geupeugah lam tafsir, "Tatanazzalu alaihimul malaikah," geutroh malaikat. Teukeuneuek maté ureuëng istiqamah. Peue geupeugah lé malaikat, "Alla takhafu," bék teumakot keuh, takot yatim aneuk keuh teungoh deuk keuh, bék yo keuh, teunang. Na Allah tukang jaga. Bék teumakot keuh, paki aneuk lôn teungoh ôh rayeuk, soe peubeuet, teunang. Paki aneuk lôn ôh rayeuk, muwét-wét hana meu'oh taoh, kiban peundidikan jih, teunang. La takhafu. Paki enteuk troh lam kubu, paki enteuk uroe kiamat, wala tahzanu, bék gundah, uroe kiamat aman. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Senang, bergembiralah kamu. Allah sudah menyiapkan syurga untukmu. Ini faedah fadilat istiqamah. Mari kita beristiqamah di atas akidah yang benar. Mari kita istiqamah di dalam ubudiyah yang benar. Mari kita istiqamah di dalam akhlak perjalanan hati yang benar. Mungkin nyoe yang dapat lôn tuan sampaikan bak uroe nyoe. Nah, marilah sama-sama geutanyoe tôb acara nyoe dengan doa dan mudah-mudahan bermanfaat apa yang kita sampaikan pada hari ini, terutama kepada ulôn tuan dan kepada gurée-gurée bandum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'alukal 'afwa wal 'afiyah wal mu'afata daimata fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma ij'al khaira ayyamina yauma nalqaka wa anta radin 'anna, wakhtim bis salihati a'malana wa tawaffana muslimin walhiqna bis salihin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li ajdadina wa li jaddatina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ثم إلى روح أستاذنا وشيخ مشايخنا Teungku Haji Muhammad Qasim bin Teungku Basyah، وأنت أعرف به وباسمه وبنسبه، شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام.